Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame, zai namai gu Zeme News ma nsa ge haimena je kelum. Namai ncheukeu zie 14 kum 2022 dam mai chu gu Zeme News ma nsa Zeme kune i ne haimena hangge lia gai de ra de lei. Nagaland Boundary Wokha District ge nzenai ncheukeu zie 13 kum 2022 hema mai ge kelum ramme ne Hornbill Bird kacheube hereng di nruipoine ze tewsa tewsa lu ze tewchat beibe ziegene policeme ramme ne penui ze nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai marasampaume ne sa ze chi Nagaland Boundary Wokha District ge hereng di ze tewsa lu ze tewchatbe ge kakezaume bau ze mina hangchum lei ze kacheu lei. Zai chuna penui ze Nagaland Wildlife Division teamme dage pei gai lu ze penui ze investigation lu la lei ze kacheu lei. Zai Boundary ge aize hereng di ze tewchatbe mi ze helui chimakme ne social media ge video upload tew gai beibe ziegene viral sang ze bam de lei. Zai aipaube video ge mina hangkatpeu ne hereng di du ze hetui ne lak zai pe pî ne chai kak lui de lei ze kacheu lei. Zai mpuinung ne chige nrung ze aigumbe video lu slau anui ze legal action lu gu lei ze du sa lei. Zai aize hereng di ze kapchatme bau zai tewchatme bau mina hangchumme ze tui zai penui gu hênamrobe gimi ramme du penui dagene lu ni zai airunne mak ze penui dagene hereng di pui geu ramme lupat kaibe zai pera ramme pe pei ramme lupat ze kai kanduibe ramme du policeme ramme ne seize tew kam ni de lei ze sa lei. Zai anui Zemram zai anui Nagamram ge aize hereng di du ze teisuang ze bam de lei. Chipau ziegene anui Nagamram zai Zemram ge aize hereng di kapchat rabe ze nam kam ni de lei. Chipau ziegene anui haimena hereng di nruipui du ze tewchat mera lei. Anui ne mau mak ze tewchat ni zai chidau di zai na anui du lei ze legal action lu gu lei kacheube ze haimena milung ge chî bam ra de lei. Zai airunne mak ze anui mâ pui tewchatbe leine ze du YouTube zai Instagram, Facebook zai WhatsApp status zai WhatsApp group ramme ge anui mâ pui tewchatbe mi ramme ze du kai mera lei. Anui Zemram zai Nagamram ge aize hereng di du ze kechîngme ting gene du teisuang ze bam de lei. Zai anui gu cultural dance zai kecham chambe anui gu cultural ram ge aize hereng di geu zai kan geu zai pe mui tu ramme ze du teitatew ze bam de lei. Acheu lei ze du chuna ting ga governmentme ne zai pe sie hingde kai ni beluigum ze aize hereng di zai nrui ramme, nruipoine hênam nruipoine ramme ze du kapchat ra hangge nam kam ni de lei. Zai anui haimena ne chi lei anui Zemram zai Nagamram zai Nagaland ge aize hereng di du ze teisuangbe ziegene Hornbill Festival hereng di ngi du ngi ze bam de lei. Aipaube Nagaland Wokha District Boundary ge hereng di pui ze mina hangchumme ne zai kelum ramme ne tewchatbe video ze ngaulum du misongga ze la lau lei. Acheu lei ze du chau gume ngau gai nei lei ze ngau mak ze bam zai na nangnui description benai comment box ge i pin tew gai bu lei. Chigene nangnui hereng di pui ze tewchatbe video ze pie dui lei kacheube ze nangnui haimena suage rang gai de lei. Zai tat tibe keu kepeikeu hezie 28 kum 2022 mai ge Arunachal Pradesh Anjaw District kacheube ge Indian Armyme mina hangname nggeuki ge ngaikeu dime ze chuna riapeu chang ze peu lak ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai marasampaume ne sa ze chi Arunachal Pradesh Anjaw District kacheube ge Indian Armyme ramme patrolling pat gene mina hangna ze penai pî chai pai gai lu ze accident tew ze nggeukime ngaikeu di kau lei ze kacheu lei. Zai chi Indian Army mina hangname ze rescue team ramme ne hetei tei lu ze hechai kakenapeu chang de lei ze kacheu lei. Acheu lei ze du chuna ria changbe penai ze peu dau lak ze lamui rei lei ze sa lei. Zai Manipur ge hênamkiangna Revolutionary People Front, RPF-PLA kiangna ge kedibe kau mina hangkat Manipur gu Chief Minister N Biren Singh suage surrender tew wang gai de lei ze kacheu lei. Zai tat tibe hechai kakge du Manipur ge hênamkiangna mina hang 14me United Tribal Liberation Army JAMS kiangname Manipur gu Chief Minister N Biren Singh suage mainstream ge surrender tew wang lei kacheube anui haimena seu de lei. Zai Manipur ge hênamkiangna ban tew nibe chai sui ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze mainstream ge Manipur ge hênamkiangname ramme surrender tew wangme leine za i ne ze welcome tew kau gu lei ze kacheu lei. Zai Russia country benai India country kangngaube zai kibau tewbe zai partner tewbe ze nzenai ncheukeu zie 13 kum 2022 hema mai gene tingkum 75, 75 anniversary chang de lei ze kacheu lei. Zai Russiame nai Indiame kum 75 kibau tew zai relation ge bam ze partner tewbe ze kum 75 chang dibe ziegene Russiame ne Indiame hangge kahereibe ge teitatew ra hangge S-400 defence missile system ze pei de lei ze kacheu lei. Zai Russiame nai Ukraineme kahereibe ziegene Ukraine ge Indiame ramme leusi ketei ze bam ramme ketei chî lak ti ze pakwang dime ramme ze Russia country ge admission offer ze pei gu lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne sa ze penui hangge admission du free gu zai airunne mak ze Ukrainian kedei ge penui tingtie tei ze bambe tingkum gu academic ze du tew ngga mak ze pelui ze tei ndo tat dai gu lei ze kacheu lei. Zai Russiame ne penui gu warship kahereibe hedui nei gene Ukrainian kedei ge Kalibr missile kacheube ze mpat kai de lei ze kacheu lei. Aize Russiame ne Kalibr missile kacheube hedui nei kahereibe hedui nei gene Ukraine kedei ge mpat kai zai langpat kaibe ze ziemmename ndaikie chai mei zai heki penui gu property ramme ndaikie ge tewkansia mei kacheube ze chuna riâ chim rei lei ze kacheu lei. Aize Russiame ne sungkling zuilung ge bam lu ze penui gu hedui henei gene Kalibr missile kacheube mpat kaibe ze Ukraine kedei ge mpat kaibe ze kilometer 5 zai hai kap dui ku lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze Russiame ne penui gu hereitewbe neilimbe helicopter tei lu ze Ukrainian kedei ge Ukraineme gu target, Ukraine sipaime bambe heki ramme zai penui gu herei gari ramme, tank aigumbe ramme zai penui chu kanruibe gari point ramme Ukrainian kedeime gu Russiame ne penui gu hereitewbe neilimbe ne kapkansia de lei ze kacheu lei. Работаем, работаем. Привет, стоп, не подходи. Попал. Попадание подтверждаю. Молодцы, отход, ОСО. Всё, уходим. Всё, спасибо большое, ребят, с Богом. Aigene namai ’ncheukeu zie 14 kum 2022 dam mai chu gu Zeme News mansa loi gai de lei. Nangnui ne pehî pelon sang nengge pie gai bambe ziegene haimena ze to de lei.